Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn ddiolchgar am bob un cyfle i ddod i edrych ar dair, i astudio dy air, ond hefyd o Dduw i ni'n gweddio mae dod i dy geisio dy wyneb, i dy foliannu, i ddiolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, i ddiolch i ti am bob un bendith yr wyt ti wedi rhoi i ni. Ac o Dduw i ni yn gofyn i ti bresynoli dy hun yma nawr, a bydde di'n tywallt ysbryd glân ar bob un ohonom. Bydd dy bresenoldeb yn real, yn fwy real nag i ni erioed wedi brofi o'r blaen. Diogela ni felly o Dduw, i ni mor ymwybodol o'r frwydr ysbrydol, ac sut y mae'r un drwg yn ymdrechu i rwystro ac i dinistrio'r hyn sydd ohono ti. Ond o Dduw, i ni'n gwybod y fod ti yn holl alluog. Goriwch pob dim yn gryfach na'r un drwg, yr wyt ti yn gallu gwneud hyn yr wyt ti yn ei fyny. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti i ddweud y gair, i rhoi y gorchymyn, i orchymyn y fendith i ddod lawr arno, y tywalliad mawr o'r ysbryd glân. Tyrd felly, trigar hawrth yn bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau unwaith eto cyn i ni ddechrau. I ni yn cynnal oedfa bob Sul yng Nghapel y Rhath. Nawr ar yr oedfaon yn fyw ar lein. Am hanner awr wedi tri bob dydd Sul, oedfa bregethu, ac hefyd fel yr oedfa hon, bob dydd Mercher am 6 o'r gloch Egluro'r Efengyl yn astudio llyfr J.C. Ryle. Ac felly hefyd i ni'n gobeithio ar ddechrau'r wythnos i osod ar y we ar ein gwefan ni myfyrdodau byr o emynau Cymraeg, emynau'r Efengyl. Wel, gadewch i ni nawr droi at air Duw, 2 Timotheus, y 4 benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 2 Timotheus 4 ar adnod gyntaf. Yr ydw i fi gan hynny yn gorchymyn gerbron Duw a'r arglwydd Iesu Grist, yr hwn a farna'r byw a'r meirw, yn ei ymddangosiad a'i deyrnas, pregetha'r gair, bydd dair mewn amser, allan o amser, ar gyhoedda, cerydda, annog gyda phob hir ymaros ac athrawiaeth, canis dawr amser pryd na ddioddefont athrawiaeth iachus, eithir yn ôl ei chwantau ei hunain a pentyrant iddynt ei hunain athrawon, gan fod ei clistiau yn merwino, ac oddi wrth y gwirionedd y troant ymaith ei clistiau ac at chwedlau y troant, eithir gwyliau di ym mhob peth dioddef adfyd, gwna waith Efengyl cyflawna dy weinidogaeth, canis my fi yr awr hon a berthyr, ac amser fy ymddatodiad i anesawdd. Mi amdrechais ymdrech deg, mi a orffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. O hyn allan, rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi. Yr hon ar rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn, i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb, a garant ei ymddangosiad ef. Bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Wel, i ni yn parhau ar y benod ar Sicrwydd, yr ail rhan, yn canolbwyntio ar yr elfen mor bwysig, yr elfen pwysig honno o fywyd y Cristion, y sicrwydd ein bod ni'n gwybod ein bod ni'n blant i Dduw. Ac tro diwetha, fe wnaethon ni edrych ar yr hanner gyntaf o'r benod, ac yr penawdau astudio ni tro hynny oedd y gobaith sicr yma yn wir ac yn ysgrythurol. Mae e yno yng Ngaer Duw. Mae e i'w gael. Mae e'n bosib cael y fath sicrwydd ein bod ni'n blant i Dduw. Ac yna, yr ail ran, astudio ni tro diwetha, posib bod yn Gristion, mae'n bosib bod yn Gristion heb sicrwydd cadwedigaeth. Y mae Cristnogion yn dioddef o amheuaeth, a mae ein cadwedigaeth ni, ac y mae rhai yn profi'r anhapusrwydd yna yn gyson yn ystod y daith Cristnogol. Ac felly, y cysur fan hyn, nid yn bod ni'n bodloni ar hynny, ond mae e'n gysur achos ambell waith dyma beth sydd yn pentyrru ar y broblem o'r rhai sydd yn amau, achos unwaith mae'r amheuon yn dod i fewn, maen nhw'n meddwl fedrai ddim fod yn Gristion oherwydd fod mod i yn profi amheuon. Ac felly mae hwnna'n ychwanegu at y boen. Ac mae'n bwysig i ni cael y cysur bod Cristnogion dros y canrifoedd wedi dioddef o'r ansicrwydd o'r amheuon yma. Am amryw resymau. Mae personoliaeth yn chwarae rhan yn y peth, ond diwe, mae'r
byd a'r cnawd a popeth yn cwmpas ni, ond hefyd i ni'n anghofio mor aml yn dydyn ni o'r frwydr ysbrydol, sut y mae Satan yn dod, ac dyma un o'r arfau mae'n ei defnyddio, mae'n saethu'r saethau erchill yna'n diwedd, ac yn anelu at y ffydd, ni wedi edrych ar hynny'n barod, mae'n anelu at y ffydd, at ein ymddiriedaeth yng Nghrist, ac os yw'n gallu peri o hwnna i fynd, wel, dyma lle mae'r problemau yn codi, os yw'n peri ein bod ni'n colli'r sicrwydd yna, mae meddwl bod wedi ennill. Nawr, ni hefyd yn gwybod pa mae'r amheuon yn dod. Os ni wir wedi dod yn Gristion, yna ni wastad yn Gristnogion. Mae'r rhaid cofio hynny trwy'r amser. Nid yw'n bosib syrthio allan o ras. Unwaith yn Gristion, wastad yn Gristion hyd tra gwyddoldeb. Y cwestiwn yw, ydy ni'n mwynhau y profiad, ac mae yna arwyddocad i hynny hefyd, pwysigrwydd i hynny hefyd. Wel, gadewch i ni symud ymlaen at yr ail ran o'r benod. Y trydydd pwynt sydd gan J.C. Ryle yn y benod yma, mae'n pwysleisio bod sicrwydd cadwedig yn rhywbeth dylsem ei geisio. Ac pan ni'n dweud dylsem ei geisio, mae eisiau rhoi pwysau mawr ar hyn. Mae'n rhywbeth hanfodol, mae'n rhywbeth y dylsen ni roi ymdrech fawr ynglwm â hyn. J.C. Ryle yn dweud, na fydde Cristnogion yn deheu yr rhoddion gorau a pheidio bodloni ar llai. A dyma'r broblem. Efallai bod yn broblem sydd yn anferthol yn yr eglwys o'r ychydig sydd yn Cristnogion yn ein gwlad ni, os ydym ni gadw ein gwlad ni o leia. Mae'n haws i ni ymdopi gyda meddwl am yr eglwys a'r Cristnogion, ond pan ni'n meddwl am faint o Cristnogion, faint o'r proffeswyr sydd wir wedi dod i gredu, a mae hwnna'n broblem anferth, ond diwe. Mae yna gymaint o broffesu cyfleus, gwag a bydolrwydd yn rhemp. Ac eich chi'n meddwl, ble mae'r gwir saint? Ond ymhlith y gwir saint, faint o'r gwir saint sydd yn mwynhau hyn? A dyma'r broblem, efallai bod ni'n bodloni ar llai. A dyma beth o J.C. Ryle yn dweud yn ei gyfnod yr oedd y rhai oedd wir wedi dod yn Gristnogion yn bodloni ar lefel is na beth ddylen nhw fod. Mae'r eglwys wedi bron iawn i wneud yn ymgyrch i beri bod yr eglwys yn cael ei amddifadu o'r hyn oll sydd ar gael i'r Cristion. Mae yna gymaint o athrawieithau, rhai wedi gamdrin trwy gor-bwysleisio, eraill yn tan-bwysleisio, a mae yna gymaint o feisydd, ac mae bron iawn, mae'r eglwys wedi mynd ar chwal, a mae Satan wedi creu hafoc, ond diwe. Mae wedi creu dinistyr o fewn yr eglwys. A dyma'r broblem. A mae'r eglwys fel petai ar ei ffengliniau. Ac dal ar ei ffengliniau. Does dim hyd yn oed arwydd hyd yn hyn bod na newid wedi digwydd, bod na edifarhau wedi digwydd, bod na droi nôl, bod na geisio, bod na ymdrech. Be fedra i wneud i osod fy hun, ble ddylsen i fod i fi byw fel mae Cristion fod i fyw, fel mae gair Duw yn ei ddweud. A dyma beth o J.C. Ryle yn tristhau amdano, na fydde Cristnogion yn deheu yr rhoddion gorau a peidio bodloni ar lai. Y llawer yn colli allan ar holl fendithion yr Efengyl. Ioan 16, adnod 24. Gofynnwch a chwiagewch fel y byddwch eich llawenydd yn gyflawn. Gofynnwch a chwiagewch. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. A beth sy'n digwydd yw ni ddim yn gofyn. Ac felly ddim yn cael. Ni ddim yn ceisio. Pam i ni fod i geisio? Fel y byddo eich llawenydd yn gyflawn. Fel y byddwch chi yn byw fel ag y dylsech, fel y byddwch chi'n gallu siarad fel mae'r apostol Paul yn siarad wrth edrych nôl ar ei yrfa, ei fod e wedi rhedeg y ras, bod e wedi bod yn ffyddlon. Mi ymdrechais ymdrech deg, mi arffennais fy ngyrfa, mi agedwais y ffydd. Dyna beth i ni eisiau dweud. Sawl un ohonom ni fydde'n gallu dweud hynny. Sawl un sydd wedi gallu dweud. Ac yn sicr mae yna lawer yn yr eglwys a redodd a dath yn glir yn Gristnogion. Ac buodd yn ffyddlon trwy gydol ei gyrfa nhw bron iawn. Ond beth sydd wedi digwydd yn yr eglwys yma, yn yr oes yma? Beth sydd wedi digwydd? Mae rhaid bod dwi hwn ddim yn ddadleigar, achos mae'n amlwg mae yna i ni weld. Edrychwch ar yr eglwys heddi. Ble mae'r eglwys arni heddi? Mae'r eglwys yn ein gwlad ni bellach wedi mynd yn hen ddigon pell i ffwrdd o'r ysgrythyr. Does dim cadw at ei air at ei orchmynion at ei ddydd Mae'r holl beth wedi mynd. Mae'r addoliad wedi mynd yn fydol ac yn gnawdol. Mae'r pregethu wedi mynd, dyw e ddim yn llawn o'r gwirionedd yr
athrawiaethau, maen nhw'n cyffwrdd fan hyn a fan draw. Ac yna mae'r bywyd yn fydol. Does dim ffiniau ar beth i ni'n neud. Bron iawn maen nhw'n dweud, dim ots, fedrai neu be bynnag fynnau. Fedrai fynd i be bynnag fynnau. Hyd yn oes yw yn leo anfoesoldeb a meddwl dod, does dim ots. Dim ots os dwi'n colli cwrdd gweddi, dim ots os dwi'n colli'r sil, dim ots os dwi'n colli'r oed fan, a mae'r holl bethau mae wedi dod mewn i'r eglwys. A bron iawn ni'n dweud, mae wedi dod yn raddol, ond graddol, wel mae hwnna, sut ych chi'n diffinio graddol? Yr oedd yr eglwys wedi profi diwygiadau 1859, 1914. Ac yna, i ni'n gweld falle roedd yna ddirywiad, ac yna welon ni fendydd yn do, yn y 50au. Dyna chi ymweliad, falle doedd e ddim yn ddiwygiad fel ni wedi gweld yn ein gwlad ni dros y canrifoedd, ond roedd yn ymweliad, dath nifer i gredu, ac yna gafon nhw i galw i'r weinidogaeth, ac yna beth sydd wedi digwydd o'r 50au ymlaen. Llawer o'r ein yn ffyddlon, 60au, 70au, ond mae rhywbeth wedi digwydd yn does. Ers y 70au, ers yr 80au, ers y 90au, mae wedi mynd yr hemp. Pethau wedi dod mewn i'r eglwys a phobl ddim wedi sefyll lan yn ei erbyn nhw. Bedolrwydd yn dod mewn, neb yn cwestiynu'r peth, dim lle ni yw cwestiynu'r peth, a mae hwnna'n gas, mae hwnna'n greulon, mae hwnna'n gil, dim fel am y Cristnogion fod. A dyna'r enw, mae'r rhai fel JC'r rhai, a'r rhai sydd yn pregethu fel yr un neges, yr enw sy'n cael ei rhoi yw, i chi'n bobl cas, i chi'n bobl creulon, i chi'n bobl cil, ti ddim yn licio clywed chi, chi'n codi'ch llais chi'r uchel, pan i chi'n pregethu chi'n rhoi gormod o bwysau ar bobl. Be sydd wedi digwydd? Ni wedi colli'r weledigaeth. Ac mae'r pethau wedi digwydd. Na'r ddim yn cyhyddo'r rhain o bod nhw'n ddim yn Gristnogion, llawer o'n nhw yn ffyddlon. Ond beth sydd wedi digwydd? Ni wedi colli'r weledigaeth. Wnaethon ni gyffwrdd â hwnni ar ddi Sul. Nad ydyn ni wedi edrych ar ôl ein hunan ein heneidiau, bod ni wedi bod yn gadael i gau a thrawiad i ddod mewn. Gofynnwch a chwiagewch fel y byddwch llawenydd yn gyflawn. Wel, mae JC Ryle yn dod â is-deitlau o dan y benod yma. Pwysleisio bod sicrwydd cadwedigaeth yn rhywbeth dylsem ei geisio. Ac felly o dan y benod yma, dyma is-benawdau. Dylem geisio sicrwydd oherwydd yr heddwch a chysur presennol mae'n ei roed. Dyna chi heddwch. Pa mae'r Cristion yn mwynhau sicrwydd. Mae amheuon yn dydyn nhw. Yn amharu ar hapusrwydd y gwir Cristion. Dyma beth sy'n digwydd. Mae Satan yn gwybod hynny. Mae sicrwydd yn rhyddhau y Cristion o'r gaethiwed yno y mae amheuon yn ei creu. Mae amheuon, fod y Cristion dal yn Cristion, ond mae fel petai'r cydwyni'n dod nôl. Nawr wrth gwrs, mae rhaid ni bod yn ofalus fan hyn, nid cydwyni sydd yn gwneud ni'n gaeth i bechod ac felly yn golledig. Na, unwaith yn Cristion, wastad yn Cristion. Ond mae fel petai rhyw cydwyni yn dod ac yn ni'n cadw ni lawr. Mae'r hapusrwydd yn dechrau diflannu. Mae'r amheuon yma'n dod i fewn. Mae sicrwydd yn peri fod y Cristion yn amyneddgar pan daw treialon. Dyma be mae sicrwydd yn dod. Mae'n dod â hapusrwydd i'r Cristion. Ond hefyd mae'n peri fod y Cristion yn dawel pan mae'n gwynebu profedigaethau. Mae'n deall, mae'n gweld sofraniaeth Duw, mae'n ildio sofraniaeth Duw, ac mae'n gwybod pwrpasau Duw, ac felly mae'n rhoi tywelwch. Mae sicrwydd yn peri fod yn gadarn pan daw tristwch ar ei rannau. Gwahanol fathau o tristwch mewn bywyd. Ond mae yna rhyw gadernid sydd yn dod o ganlyniad sicrwydd. Mae sicrwydd yn peri fod y Cristion yn ddewr pan mae drygioni yn dod wyneb yn wyneb ag Mae'n peri eich bod chi'n gallu sefyll yn ddewr. Mae sicrwydd yn peri fod y Cristion yn fodlon pan mae'n dod o dan pob math o amgylchiadau bywyd. Mae yna rhyw fodlonrwydd yna. Mae yna ildio i sofraniaeth Duw yn derbyn. Mae e'n gwybod pwy y mae e wedi ymddiried yno. Mae e'n credu i bob sicrwydd fod pob peth yn cydweithio ein lles. Ac felly pa mae'n gwybod ei fod yn Cristion, pa mae'n mwynhau ei fod yn Cristion, pa mae'n mwynhau agosatrwydd yr arglwydd ac yn rhodio'n agos ato, mae e'n peri fod na lonyddwch, bod na fodlonrwydd, fod na gadernid. Saf fel un a'i draed ar dir cadarn. Dyna beth ych chi'n gweld yn yr Cristion yma. Habacuc 3 adnod 17 ac 18. I'r ffigysbren na flodeo. I chi'n edrych fan hyn pan dyw pethau ddim yn mynd yn dda. Ac na byddo ffrwyth ar y gwynwydd. Pan dyw'r ffrwyth ddim yn dod ar y gwynwydd.
Gwaith ar olewydd a balla, a'r meisydd ni roddant fwyd. Torri'r ymaith y praidd o'r gorlan, ac ni bydd eidion yn ei beidau pan mae pethau yn oddi. Be sy'n digwydd? Eto mi alawen ychaf yn yr arglwydd, byddaf hyfryd yn niw fy iachawdwriaeth. Na fydden ni'n gallu bod felly. Sawl un ohono ni, pan mae'r problem lleia'n dod ar ein traws ni, i ni'n cael ein llethu, i ni'n cael ein llorio. Ac mae fel bethau ni wedi camu allan o'r frwydr am gyfnod. Mae yna broblemau wedi digwydd, mae pobl wedi dweud pethau cas, ac mae e'n anodd. I ni gyd yn tystio hyn pan ni'n clywed bod pobl yn dweud pethau cas amdano ni. A mae yna rhyw iselder yn gallu dod mewn ac yna, os nad ydyn ni'n rhodio fel ag y dylsyn ni, ac yn mwynhau sicrwydd cadwedigaeth, mae'n anodd pryd hynny, achos dwi ddim yn rwydd gwynebu y beirniadau, dwi ddim yn rwydd colli ffrindiau, dwi ddim yn rwydd gwynebu nigrwydd, neu beth bynnag yw'r problemau, siomedigaethau, anhawsterau, colled ariannol, a fydd llawer yn gwynebu pob math o dreialon yn y cyfnod i ni'n gwynebu nawr. Rhai na fyddwn ni falle'n gwybod amdano, ond maen nhw dal yn real. Ond mae sicrwydd cadwedigaeth yn helpu yn hyn, ond diwe. Mae yna gadernid yna. Yn sicr mae'n helpu ni ildio i sofraniaeth yr arglwydd. Mae sicrwydd yn peri'r Cristion ogoneddu Duw, yn ddiolchgar hyd yn oed yn y carchar, fel roedd Paul a Silas yn Philippi. Dyna chi, roedden nhw'n gallu canu clodydd Duw yn y carchar, mewn poen, mewn cadwynau. Mae'n anhygol yn diwe. Ond dyna be ni'n gweld trwy'r ysgrythau, a dyna trwy hanes yr eglwys. I ni'n darllen am y mawrion yma, ond i ni'n goffo cofio, roedd y mawrion yr eglwys, y rhai oedd wedi dioddef, roedd reina fel ni. Cig a cnawd a gwaed ac ni'n gallu gweld roedden nhw a theimladau fel ni, ond roedden nhw'n rhodio'n ffyddlon at yr arglwydd, roedd ganddyn nhw sicrwydd yma yn peri'r llawenydd, yn gwybod, fel Moses yn edrych i'r dyfodol, yn gwybod beth oedd o'i flaen yn gwybod bod y diwedd y daith, a dyna beth i ni'n gwybod, i ni'n gallu dweud hynny. Salm 42 adnod 8. Eto'r arglwydd ar y chymun ei drigaredd liw dydd, a'i gan fydd gyda mi liw nos, sef gweddi ar ddiw fy einioes yn y dydd a'r nos. Bod na gan yno. Mae llawer ohono ni'n gorfod tystio. Dyw hwnna ddim wastad yn wir nag yw. Pa mae y nos, pa mae yna broblemau, pa mae yna dreialon. Mae fel petai hwn yn pylu rhywfaint. Mae sicrwydd yn peri'r Cristion i gysgu pan yn wynebu pob math o beryglon. Dyma chi salm. Salm hyfryd yw salm 4 ac adnod 8. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf canes ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Dyna chi gwsg yn gorwedd, a chi'n gwybod ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch, ac felly beth sy'n digwydd? Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf. Mae sicrwydd galluogodd i Steffan wynebu ei ferthyrdod, Actau 7 adnod 59, a hwy a labyddiasan Steffan, ac fe yn galw ar ddiw ac yn dywedyd arglwydd Iesu derbyn fy ysbryd. Roedd sicrwydd yn rhoi y gallu iddo fe wynebu y fath erchylltra yn cael ei labyddio. Bob un carreg gafodd ei thaflu ac yn taro o'r boen, ac eto yno y gras a'r cadernid. Pan daw amgylchiadau anodd, salwch, henaint. Nid yw'r holl beth yma'n anodd yn diwedd. Henaint yn dod â phob math o dreialon. Ac dyma beth sydd yn hyfryd, pan ych chi'n gweld mewn henaint sicrwydd a gras ar waith o'r fraint dwi wedi gael o weld hyn ar waith. Mewn hen bobl. A dyna chi gysur mae'n rhoi i'r rhai chydig yn ifancach o weld, mae hwn yn bosib. I weld y wyneb yn goleuo pa mae emyn yn cael ei chanu, i weld pa mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, a'r cyffro yn y corff, ar ymwybyddiaeth, yr henaint, y corff yn fethiedig, yr cliw ddim cystal, a'r llyged yn pylu rhywfaint, ond hynny yn clywed rhywbeth, ac yna mae yna rhyw sparc yna, mae yna rhyw fywyd yna, mae yna rhyw sicrwydd yna, mae yna rhyw lawenydd yna, ac yna
yna pan mae yna weddi'n cael ei yngan ac mae'r gair amen ac chi'n clywed yr amen yn dod lan. Dyna i chi be mae sicrwydd yn rhoi. Mae'n rhoi e mewn salwch. Ac pan chi'n gweld pobl yn sal, yn aml iawn chi'n bryderus i ymweld â rai sy'n sal. Ond pan chi'n gweld rai sy'n rhodio yr arglwydd a maen nhw wedi profi agos atrwydd e, mae e'n fendith i ni i weld rhain. Ac ymhlith y poen ar dioddef y sicrwydd ac mae'n dod â llawenydd. Dyma be mae sicrwydd yn rhoi. 2 Corinthiaid 5:1. Canis ni a wyddom, os ein deiarol di o'r babell hon a ddatodir, fod i ni adeilad gan Dduw, sef ti nid o waith llaw, tragwyddol yn y nefoedd. Dyna chi'r sicrwydd mae'n rhoi. O pan daw yn amser i ni adael y byd. O mae sicrwydd yn gysur anferth. O mae'r afon honno yn un oer i'w chroesi yn diwedd does neb yn gwadu hynny. Ac mae angen ei chroesi yn unigol ac i ni'n gwybod hynny. Dyna beth sydd yn gwneud marwolaeth yn rhywbeth mor ddifrifol, ond mae sicrwydd yn gysur wrth ei chroesi. Nawr cofiwch, mae'r Cristion dal yn gallu dioddef am heion pryd hynny, mae'r un drwg yn ymosod, mae rhaid i ni fod ar ein gwyliadwriaeth, ond beth ni'n dweud yw hyn, unwaith yn Cristion, wastad yn Cristion, ond mae sicrwydd yn gymaint o help am diwedd. Ac mae'n helpu yn y croesi. Ac mae'n peri y llawenydd yma, yr heddwch yma. O, am i ni i'w geisio fe. Dyma be mae J.C. Ryle yn dweud. Pwysleisio bod sicrwydd cadwedigaeth yn rhywbeth y dylsym ei geisio am yr heswm yma. Mae'n dod â'r hapusrwydd i ni. Wel, i steitl arall sydd ganddo fe. Dylem geisio sicrwydd gan y gwna y Cristion yn un gweithgar. Y sawl sydd yn mwynhau sicrwydd sydd gan amla yn gwneud y mwyaf dros yr arglwydd. Mae'r un sydd yn amau, dyma beth sy'n digwydd, gan amla, mae e'n treulio llawer o amser ac egni yn archwilio ei gyflwr ei hun. Mae yna rhywbeth ar goll yna'n does. Mae yna rhyw gwestiwn, mae yna rhyw amheuaeth, mae yna rhyw deimlad, pwy ydw i? Dwi wedi gadael yr arglwydd lawr. Mae'r un sydd yn berchen ar sicrwydd yn rydd o'r ymyriadau yma sydd yn ei flino ac yn ei boeni. Dychmygwch fod yn rydd o'r poenau hynny. Dyna chi nerth mae'n rhoi i chi wasanaethu'r arglwydd. Mae'r un sydd â sicrwydd yn cadw lyged ar aber Crist drosto. Mae'n cofio yr hyn a wnaeth Iesu Grist. Dyma chi salm, adnod yn y salmau sydd yn ei ddisgrifio fe i'r dim. Salm 51, adnod 12. Dyro drachefn i mi o'r foledd dy iachawdwriaeth. Beth yw hwnna? Sicrwydd. Dyro drachefn i mi o'r foledd dy iachawdwriaeth. Ac ath hael ysbryd cynnal fi. Yna y dysgaf dy ffyrdd i rai anwyr a phechaduriaid a droer atat. O fe fyddai'n gallu dy wasanaethu gymaint yn well pan mae gen i gorfoledd yr iachawdwriaeth yn fy enaid i. Dyna be mae sicrwydd i ni'n gallu gwasanaethu'r arglwydd yn well. Ac os i ni'n Gristnogion, ond dyna be dylsyn ni dyheu amdano i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly dyma pam y dylsem ni ei geisio. I steitl arall, dylsem geisio sicrwydd gan y gwna y Cristion yn un cadarn. Mae sicrwydd cadwedigaeth yn peri fod y Cristion yn gwybod yr hyn y ddylsai sefyll drosto. Mae yna gymaint o feisydd ond oes na mewn bywyd yn ystod cerddediad y Cristion ar hyd taith bywyd. I ni'n goffo gwneud penderfyniadau, i ni'n goffo dewis pethau, i ni'n teimlo, mae rhaid gwneud y pethau yma, ond mae'r pethau yma dylsyn ni cadw'n bell oddi wrthynt. Fe ddylsyn ni fynd i'r lle yma, ni ddylsem ni fynd i'r fan honno. Fe ddylsyn ni ymgymeryd o hwn, ond ni ddylsyn ni ymgymeryd o'r llall. Ac felly mae yna benderfyniadau yn does, pethau dylsyn ni wneud, mynychu, gwrando, bwyta, popeth, yn yr meysydd yma i gyd. Mae yna gymaint o bethau. Nawr, wrth gwrs, ni'n gwybod nid gweithredoedd sydd yn achub dyn. Ni wedi delio dy hynny, ni'n gwybod hynny. Ond yna mae gweithredoedd yn bwysig ym mywyd y Cristion. Mae'n brawf ei fod yn Cristion. Mae'n dystiolaeth hefyd i ni'n gallu dweud bod ffrwythau'r ysbryd yna. Mae'r hynna i gyd yn ei lle. Ond mae yna benderfyniadau i wneud. Ac mae sawl Cristion yn gwneud y penderfyniadau anghywir, ac felly beth sy'n digwydd? Nid ydyn ni'n gallu gogoneddu Duw fel ag y dylsyn ni, ac yn aml mae'r sicrwydd yn pylu, ac mae amheuon yn dod mewn, a mae Satan hefyd yn dod yn diwedd. Pan daw Satan yn sibrwd amheuon. Sawl un o'n ni sydd wedi profi hynny. Mae'n un drwg yn diwedd. Mae'n dod, hyd yn oed pan i ni falle mwynhau pregaeth, falle yn cael amser tawel. Mae'n dod ar yr adegau, chi'n meddwl bydde fe ddim yn mentro dod pryd hynny, ond mae'n dod.
ac yn sibrwd. Ac mae'r amheuon yma'n peri nad oes awydd sefyll. Mae amheuon yn gwanhau safiad y Cristion. Ac mae J.C. Ryan yn cyffwrdd ar hwn, gewch chi ddarllen y benod eich hun. Mae hyn yn un o'r resymau lle gwelir sawl un sydd yn proffesu, sydd yn Gristion, dal yn rhodio mewn llawer o bethau'r byd. Ddim yn sefyll yn ddigon cadarn, ac falle mae hwn yn real iawn i'r oes i ni'n byw ynddi. Mae'r eglwys wedi mynd yn bell ond dw. Ac i ni'n gweld fan hyn nad oes na gadernid. Nad yw pobl yn sefyll yn gadarn yn dweud na fyddai ddim yn mynd i'r fan ar lle. Nad ydw i ddim yn mynd i torri'r sabath. Nad ydw i ddim yn mynd i ganiatáu i mi esgeuluso fy amseroedd tawel. Nad ydw i ddim yn mynd i ganiatáu i mi golli fy hymer. A os dim ots os dwi'n yn ymateb mewn ffordd bydol a ffordd creulon ac anghredig o dro i dro. Fel na ydw i. Na, dwi ddim yn fodloni ar hynny. Na, dwi ddim yn mynd i fodloni fy mod i yn esgeuluso fy ngherddediad. Dwi'n mynd i fod yn ffyddlon i bethau Duw. Dwi'n mynd i alw arno fe'n ddyddiol. Dwi'n mynd i rhodio gyda fe. A dyma beth mae ansicrwydd yn dod. Mae'n gwanhau'r Cristion ac felly dwi ddim yn sefyll. Ac felly pa mae rhywun yn ni wahodd allan. Falle yn y gwaith, falle Cristnogion. Dyma beth sy'n drist. Cristnogion yn dweud, ni'n mynd i gwrdd â nos Wener yn y fan ar lle. Ond falle bod chi'n gwybod, dim dyna'r lle dylai Cristion fod. Dim dyna beth ddylen ni ymgymeryd ag e. Ond beth sydd wedi digwydd? Chi wedi gwanhau eich safle chi ddim mor gadarn. Chi ddim mor siŵr eich pethau, dim mwy. Ac felly chi'n ildio, chi'n mynd gyda nhw ac mae'n dod yn arfer, habit, mae'n dod yn arfer yn eich bywyd chi. Ac mae'n digwydd mor hwyr. Dwi wedi clywed rhai yn dweud hyn, mi'n cofio gyda cwrdd y gweddi, stopio dod o dro i dro, ac yna ar ôl tipyn yn dweud, dwi ddim yn gwybod sut ges i'r amser i fynd i'r cwrdd gweddi, mae bywyd mor brysur, ond dyma beth sydd wedi digwydd. Chi wedi llenwi fe gyda'r pethau'r byd, mae'r arfer yn dod ac nawr i chi ddim yn gallu meddwl beth oedd e fel blynyddoedd yn ôl pan o'ch chi ddim yn gwneud rhai pethau. Chi wedi hen ddatblygu. Dyma beth mae ansicrwydd yn neud, gwanhau'r Cristion. Wel, is-deitl arall yn y rhan yma. Does ymgeisio sicrwydd gan y mae'n cynhyrchu Cristnogion sanctaidd a diwiol. Wel, mae hwn yn amlwg yn diwedd. Mae'r sawl sydd yn mwynhau sicrwydd yw yr rhai sydd fwyaf tebygol o fod yn ofalus am ei bywydau a'i cerddediad. Mae'n amlwg, ond mae eisiau ddweud e. Achos ambell waith, dyma'r math o bethau ni'n anghofio ac mae'r peth mwyaf amlwg yno o'n blaenau ni ac i ni ddim yn ei weld e. A dyna lle mae'r dirywiad yn cychwyn ac yn cynyddu ar garlam. Y rhai sydd yn mwynhau sicrwydd yw'r rhai gan amla yw'r rhai sydd fwyaf sanctaidd, fwyaf diwiol ac felly yr rhai sydd fwyaf falus am ei bywydau ac ei cerddediad ac yn gweithio pob peth mas. Nad oes dim byd i ni'n neud yn rhoi'r ymddangosiad o bechod. Dwi ddim eisiau rhoi'r ymddangosiad o bechod. Ac felly, mae'n anodd ond diwe. Ni'n goffod eistedd lawr a meddwl pob un manylun mas. Pob un peth, pob gwyliau ni'n ei drefnu. I ni'n meddwl, a yw'r gwyliau mae'n mynd i beri fy mod i'n cyfaddawdi mewn unrhyw ffordd. A yw yn golygu fy mod i ddim yn mynd i gallu treulio'r sabath yn y ffordd mwyaf anrhydeddus. A yw yn golygu fe fyddai'n rhoi fy hun mewn lle ac aros mewn lle mae'n anfoesoldeb a meddwdod yn digwydd. A dwi'n mynd i cael fy'n hemtio fel Dafydd ar y to. Oedd e'n siŵr o fod yn gwybod fod fyna ar yr amser honno yn mynd i beri fydd yn cael ei temtio. Ac felly o'n i ddyle fe fod wedi bod yn ofalus. Mi roedd yn Gristion, wastad yn Gristion, ond fe gollodd e amser yn y frwydr yn do. Roedd dyle fe fod wedi cadw draw o'r to yn sicr ar yr amser yna. Cer yn y bore neu'r ganol prynhawn, paid mynd yr amser yna. A dyna be mae'r Cristion yn neud. Mae'r Cristion yn gweithio pob maes. Pob un ardal o fywyd. I ni'n goffo gweithio fe mas. Pam? Achos i ni'n caru'r arglwydd. Achos i ni am i ogoneddu fe. A'i fwynhau am beth. A dyma'r ffordd i fwynhau e. Ond dyma pam ni fod i geisio sicrwydd. O dwed o fod yn eiddo i mi. Pam? Mwyn i mi dy wasanaethu di'n well. Dwi eisiau gwneud popeth fel ag y dylsau fod. Dwi ddim eisiau llacio. Dwi ddim eisiau tynnu'r baryn lawr mwyn i fi gosod y safon lawr mwyn i fi mwynhau'r byd. Mae hwnna'n drychin nebys. Oes a Gristnogion sydd yn cwyno am ei methiannau. Falle am ddiffyg heddwch. Be mae J.C. Ryan yn dweud, a ydych chi wedi ystyried mae oherwydd esgelustod o'r pwnc yma fod y problemau yn dod?
Cofio clywed un Cristion yn cwyno am heion cyson. Ac eto gyd, o'n i ddim yn gweld y person yma'n aml yn y cwr gweddi. Ddim yn gweld y person yma'n aml a roedd fan syl. Oedd aml clustos neu gwddwg tos neu pentos neu cemtos neu rhywbeth bach yn peri nad oedden nhw'n gallu bod yn y cwrdau. A chi ddim yn gallu dibynnu ar nhw fod yn aml. Ac yna nhw'n dweud, dwi'n dioddef o am heion. Wel, mae'r rhaid, o'n i'n eistedd yna'n meddwl, wel, dwi ddim yn siŵr iawn beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. Mae'n un anodd i gallu penderfynu fan hyn, achos does dim lot o ymdrech yn cael ei roi. Achos mae fel bethau, yr heswm lleia posib wrth gwrs pan mae'r salwch yn dod, i ni ddim yn gallu bod yna. Ond yn yr un sydd â chadernid a sicrwydd, beth chi'n gweld yn rhain yw, na fyddai'n gallu bod yna. Maen nhw'n gwneud unrhyw beth y gallan nhw fod yna. Ond mae fel bethau'r mae'r rhai yn chwilio am unrhyw esgus. Mae rhaid fi wneud hwn, mae rhaid fi wneud y llall. Ond fydden nhw wedi gallu wneud na rhywbryd arall. Ac felly maen nhw'n colli mas ar foddion gras, ar y cwrdd gweddi, ar y pregethu. Ac wedyn maen nhw'n cwyno am diffyg heddwch. Wel, wrth gwrs bod nhw. Mae'n amlwg. Esgelistod. Does dim syndod fod grasusau yn wan pan fod ffydd yn wan. Ceisiwch sicrwydd. I fedru dweud gyda'r apostol Paul, 2 Timotheus 1:12, am ba achos yr ydwyf hefyd yn dioddef y pethau hyn, ond nid oes arnaf gywilydd, canis mi a wn i bwy y gredais, ac yn ddiamau gennyf ei fod ef yn abl i gadw'r hyn a roddais ato erbyn y dydd hwnnw. Dyna chi sicrwydd. Pwyswch yn llwyr ar y grist, ar ei fraich gadar nef, cymerwch yr arglwydd ar ei air. Mae e'n bwysig yn diwedd. Dyma oedd y trydydd penod, y rhan o'r benod, y teitl yn y benod yma. Pwysleisio bod sicrwydd cadwedigaeth yn rhywbeth y dylsem ei geisio. Wel, dwi'n credu fod Iesu'r ail wedi dangos hynny'n ddigon clir. Mae e'n bwysig. Mae e mor bwysig, mwyn i ni fod ar hyn y dylsen ni fod. Wel, y rhan olaf, y bedwaredd rhan o'r benod yma, rhan olaf o'r benod yw hyn. Pam nad yw llawer yn derbyn y sicrwydd yma? Pam? Pam fod hyn mor hemp? A mae Iesu'r ail yn dweud, sut nad oes llawer o saint yn cyrraedd y man o fedru siarad fel Paul. Dyna beth oedd e'n dweud yn ei oes a petai yn byw yn yr oes yma. Mi fydde fe yn torri galon. Pam? Sut nad oes llawer o'r saint yn cyrraedd beth oedd Paul wedi yn gallu dweud. A'r tristwch mawr yw byddai llawer wrth glywed hynny yn eistedd nôl, yn bodloni felly ar beidio ymdrechu. Dyma'r broblem. A dyma'r broblem heddi, yw fydd llawer yn bodloni ar beidio ymdrechu. A pam fod hyn yn wir? Felly dyma'r is-deitlau yn yr rhan yma'r benod. Mae'n dechrau trwy dweud hyn, mas diffyg sicrwydd oherwydd bod golwg ddiffygiol o athrawiaeth am gyfiawnhad. Dyma'r man cyntaf yn dweud, ac dwi'n siŵr fod hwn yn wir ac yn gywir, a dyma'r lle cywir i ddechrau. Bod yna olwg ddiffygiol ar athrawiaeth. Bod pobl heb ddeall yr athrawiaeth. Nawr wrth gwrs mae yna beryg bod pobl sydd heb ddeall yr athrawiaeth o gyfiawnhad heb ddod yn Gristnogion yn y lle cyntaf. Nawr ni'n gwybod hynny ac mae yna beryg wrth ddweud hynny bod yn peri rai amau to, a nid dyna'r bwriad, ond dyna lle mae'r linell yn anodd yn diwedd. Mae'n rhaid dweud pethau fel ac y maen nhw, mae'n rhaid bod yn ofalus. A dyma lle mae eisiau ni fod yn ofalus wrth edrych ar hyn, ond dyma beth sy'n wir. Mae golwg ddiffygiol yn y Cristion o'r athrawiaeth am gyfiawnhad yn peri'r amheuon hefyd. Llawer yn drysu, yn cymysgu'r athrawiaethau gyfiawnhad a sancteiddhad. Nawr, edrychwch nôl ar y penodau blaenorol i ni wedi cyffwrdd yr hyn yn barod. Maen nhw'n cymysgu'r berthynas rhwng gwaith Iesu Grist a'n gwaith ni. Dyma'r broblem. I ni'n gweld ein gwaith ni fod na le i waith ar adegau ac falle ddim wedi deall yr athrawiaeth yn llawn. Falle ddim llwyr wedi cymysgu, ond rhywle mae yna ddryswch. Neu falle ar ôl dod yn Gristion yn dechrau anghofio'r athrawiaeth. Ond mae gwir ffydd wedi dod at nhw, wedi cael ei rhoi iddyn nhw, ac mae roedden nhw wedi cael ffydd achubol ac yn ymddiried. Ond wedyn ni falle'n anghofio yr athrawiaeth o gyfiawnhad.
O, mae'n angen cofio beth yw gwaith Crist. Mae waith ef yn llwyr, yn unig yw sail yn cyfiawnhad, a daw hyn o trwy ffydd sydd yn rhodd. O, cofiwch hynny. Iesu Grist sydd wedi cyflawni'r ddeddf yn eich lle chi. Chi ddim yn gallu cyflawni'r ddeddf. Mae Iesu Grist wedi wneud e. Fe sydd wedi cadw pob rhan ono fe. Ni ddim yn gallu cadw un rhan ono fe. I ni'n methu'n llwyr. Iesu Grist sydd wedi cadw'r gyfraith i ni. Fedrwn ni ddim gweithio'n ffordd i fyny'r nefoedd. Ac i ni'n gallu credu hyn trwy ffydd. A sut mae ffydd yn dod? Mae'n rodd gan Dduw. Felly, mae'r Cristion gwana yr un mor gyfiawn a'r Cristion cryfaf. Unwaith i ni wedi'n cyfiawnhau trwy Grist, trwy ffydd, i ni'n credu Iesu Grist sydd yn ein cyfiawnhau ni, i ni wastad yn gyfiawn ger bron Duw. Mae Duw yn ein gweld ni wedi'n gorchuddio a chyfiawnder Crist. Hyd yn oed pan i ni'n di gwrthgilio, mae'n gweld ni o ran ein statws ni fel rhai cyfiawn yng Nghrist. Pan i ni'n pechu, mae'n gweld cyfiawnder Crist. Dyna beth yw sicrwydd cadwedigaeth. I ni wedi'n cyfiawnhau. Mae Iesu Grist wedi'n cyfiawnhau ni, gyfiawnder fe sydd yn ein cyfiawnhau ni. Unwaith i ni'n gwisgo clogyn cyfiawnder Crist, mae arnom ni am holl dragwyddoldeb, felly ni'n gedwedig, a dyna beth mae Duw yn ei weld. Ond mae rhai fel petai nhw'n disgwyl perffeithrwydd. Ond i ni yn berffaith yng Nghrist, ond i ni dal yn y cnawd. Ac i ni dal yn bechaduriaid, ond wedi'n madde, wedi'n cyfiawnhau. Ond mae fel petai, falle bod nhw'n gwybod nad yw'r Cristion byth yn mynd i fod yn berffaith, ond mae fel petai rhyw ddryswch yn yr athrawiaeth, ac pan i ni'n methu, i ni'n meddwl, wel, sut fedrai fod yn Gristion os dwi wedi methu fel hyn, achos dylsyn ni fod, falle bod nhw'n defnyddio'r gair perffaith, gymaint yn well. Ac wrth gwrs fe ddylen ni fod yn well, ond dwi'n ddim yn newid y ffaith ein bod ni'n Gristnogion. Ond wedyn ni, gan bod ni'n drysu'r holl ardal yma o gweithredoedd, mae amheuon yn dod mewn. Ac mae'n peri bod ni'n colli'r mwynhad a'r hapusrwydd, ac dydyn ni ddim yn gallu sefyll mor gadarn, a ddim yn gallu brwydro, a ddim yn gallu bod mor ddefnyddiol yn yr eglwys. Ac mae'r holl beth yn dechrau, a mae'r diriwiad yn dechrau. Gweddiwch am well ddealltwriaeth o'r athrawiaeth o gyfiawnhad trwy ffydd, hyd yn oed fel Cristion. Gofynnwch i'r arglwydd helpa fi ddeall. Helpa fi ddeall y pethau yma. Beth yw'r perthynas rhwng gweithredoedd cyn dod yn Gristion a'r gweithredoedd ar ôl dod yn Gristion. Dyw fy ngweithredoedd i cyn dod yn Gristion ddim yn gallu fachu fi. Crist yn unig sydd yn gallu fachu fi. Ond ar ôl, mae'r gweithredoedd yn bwysig, ond dyn nhw ddim yn arwydd. Ni'n gallu chwilio am brofion fel ni'n gweld yn yr ysgrythur. Ond dyn ni'n dibynnu ar heina am iachawdwriaeth. Cyfiawnhad trwy ffydd. Ond gofynnwch i'r arglwydd i'n helpu ni ddeall a beidio ildio i'r temtasiwn gan yr un drwg i'n drysu ni. Yr ail is-deitl sydd gan Jesu'r ail yn yr rhan yma o'r benod, diffyg sicrwydd oherwydd diogi mewn cynnydd mewn gras. Mae hwn yn broblem yn diwedd. Mae'r rhai yn meddwl ar ôl credu, ar ôl dod yn Gristion, a'r llawenydd a'r rhyddhad. Ac felly be maen nhw'n meddwl, mae dim ond parhau sydd rhaid wneud, mwynhau sydd rhaid wneud, mwynhau cadwedigaeth ac yn mynd o gwmpas yn hapus i gannu'r emynau ac yn ddiolchgar, ac felly maen nhw'n mynd am gyfnod fel hyn. A mae'n dibynnu ar ble maen nhw'n cael yr athrawiaeth, sut eglwys sydd yn ei dysgu nhw. A dyma'r broblem os nad oes na ddysgeidiaeth clir. Mae yna beryglon yn codi ar eu traws nhw. A maen nhw'n meddwl nad oes brwydr, nad oes angen dysgu, nad oes ymdrech gorfod ei rhoed. A fe ddylai'r Cristion wastad dyheu am fwy o'r hyn mae Pedr yn sôn, 2:4-10, oherwydd paham yn hytrach frodyr byddwch ddiwyd i wneithir eich galwedigaeth a'ch echdoledigaeth yn sicr, cynnwys tra fyddwch yn gwneithir y pethau hyn, ni lithrwch wi ddim byth. O byddwch ddiwyd. Mae'n waith caled. Mae'n waith gydol oes. A bynnag mor hir fydd ein bywyd ni. Os byw tan bod ni'n 70, 80, 90, 100, dros 100, yr un fydd yn neges, byddwch ddiwyd, peidiwch y gostwng, y darian honno o'r ffydd, peidiwch ildio, peidiwch
gwanhau, peidwch gwrando'r sybrydion yr un drwg pan mae'n dod, ewch nôl at gair Duw, siaradwch nôl ar un drwg. Mae Tozer, mae llyfr gan fer hynny i siarad nôl ar diafol. A tebwch yn ôl, dwedwch, mae Crist wedi marw dros dau, mae wedi byw bywyd perffaith yn fy lle fi, dwi'n gwybod fy mod i wedi methu, ond mae'r gwaed wedi fy ngolchi fi'n wynach na'r eira, ac yna edifa'r hewch. Mae gofynwch i Dduw maddau i chi am eich methiannau, ond i chi dal yn gwybod bod chi'n Gristion, ac yna gofynwch am nerth i fod yn ffyddlon, ac i droi o'r pethau ni'n methu, ac i fod yn fwy ffyddlon. Byddwch ddiwyd i wneithio'r eich galwedigaeth a chetholedigaeth yn sicr. Cynnes tra fyddwch yn gwneud pethau hyn, ni lithrwch wi ddim byth. I steitl arall sydd gan Rael, diffyg sicrwydd oherwydd anghysondeb mewn bywyd. Y mae anghysondeb yn ein cerddediad yn arwain at ddiffyg heddwch cydwybod. Ac os ni dal yn mynd i glynu wrth bechodau'r cnawd a'r byd, a nad ydych yn barod troi yn llwyr o'r pethau hynny, achos fod yn costio'n diwe. Mae'n costio. Hyd yn oed, a dyma lle mae'n brif o fwy, mae'n costio yn y gweithle ymhlith y byd, lle maen nhw'n trefnu pethau falle a chi'n gwybod na fedrwch chi fynd ac fyna chi ddim yn cael y gwahoddiad. Ac falle bod chi'n cael cysur bod dim gwahoddiad yna, ond ambell waith mae'n brif o'n diwe, achos chi'n meddwl, na fyddech chi'n mynd i rwle fyddwn ni'n gallu mynd. Ond yna chi ddim yn teimlo'n gyffyrddus yna, ac felly chi ddim, mae yna unigrwydd yn dod, ond mae'r unigrwydd falle yn waith pan mae'n digwydd o fewn yr eglwys, pan mae'r eglwys yn troi chefn ar y Cristion. Ac yn dweud, paid y gofyn iddo fe neu hi, achos maen nhw ddim yn dod, maen nhw'n meddwl bod nhw'n well na ni, maen nhw'n edrych lawr arno ni, a dyma'r feirniadaeth, a mae'n brifo, ac mae'r unigrwydd, ac felly ambell waith ni'n teimlo, dwi ddim eisiau bod yn unig. Mae'n anodd, a chi'n gallu dadle chi'n trwy'r peth, a dweud, mae rhaid fi fynd mwyn i fi beidio bod yn unig. Ac mae'n anodd yn diwe, a beth sy'n digwydd yr anghysondeb mewn cerddediad. Efallai bod chi'n gwybod na ddylsech chi wneud y peth a'r peth, neu mynd i'r fan ar fan, a beth bynnag yw ond i chi'n teimlo, allwch chi gyfiawnhau rywsut, achos mae'n anodd arnoch chi. Ac mae'n anghysondeb yn dod mewn. Os ni dal yn mynnu glynu wrth y pechodau yma, ac yn gwrthod troi ohonynt, yna ni cheir y sicrwydd oedd gan yr apostolion. Mae chwarae gyda pechod a'r byd a'r cnawd yn peri'r cymylau i ddod. O fe ddo nhw. Bob tro ni'n ildio, bob tro ni'n camu nôl i'r byd, bob tro ni'n ildio i'r temtasiwn o fewn yr eglwys i wanhau ein safle, a bod ni'n cael ein cyhuddo fod yn galed ac i ni'n credu nhw, ac felly mae yna rhywbeth yn digwydd ac i ni'n mynd cam ymhellach i'r byd gyda nhw. Beth sy'n digwydd? Mae'r cymylau yn dod ac mae'r amheuon yn dechrau cynyddu. Nawr wrth gwrs, falle bydd rhai ar y cychwyn, dwi dal yn gwybod fy mod i'n Gristion, ond mae'r gwir sicrwydd yna wedi mynd ac mae'r cymylau yn dod, a beth sy'n digwydd? Mae'n gwthio ni'n bellach ac yn bellach i ffwrdd o ble dylsyn ni fod. Os un yn amau cadwedigaeth, yna be mae Rael yn dweud, edrychwch yn yr ardaloedd yma, i weld oes na pethau yn eich rhwystro chi. Ydych chi wedi llacio ar eich amseroedd tawel? Ydych chi wedi llacio ar ceisio wyneb yr arglwydd a siarad gyda'r ge? Ydych chi yn poeni gymaint am pethau, am eich penderfyniadau, a chi gallu gwneud rhyw penderfyniad yn gloi fel yna, heb feddwl rhyw lawer amdano fe? Ydych chi wedi esgyluso gofyn cyngor, pobl chi'n gwybod sydd yn ddiwio, be ddylen ni wneud fan hyn? Ydych chi wedi llacio ar fynd i'r cwrgweddi, i'r cwrddau pobl ifanc? Ydych chi wedi llacio ar yr sil, yr oedfawn ar y sil? Bore pnawn a nos, ydych chi'n meddwl, mae'n normod, mae eisiau gorffwys arna i yn barod ar gyfer gwaith, mae rhaid fi fod yn barod i'r gwaith. Sy'n mots gymaint am y sil am pregethu fy mod i'n ffres ar gyfer y sil, ond mae'n rhaid fi fod yn ffres ar gyfer y gwaith, a yw'r pethau yna wedi dod mewn. A di'r llefydd i chi mynd iddo fe, chi'n gwybod ni ddyle Cristion diwiol sanctaidd fod yn y mannau hynny. A ydych chi wedi llacio ar dystiolaethu, a ydych chi wedi llacio ar sefyll pan dylsech chi sefyll. Os felly, edrychwch, ymdrechwch, byddwch ddiwyd. Nawr wrth gwrs, mae yna nifer fawr sydd yn proffesu, ni'n gwybod hwn. A mae'r rhaid rhoid yr hybydd yma. Mae yna nifer fawr o broffeswyr sydd yn fydol. Ac i ni'n gallu dweud o'r rheini nad ydynt wedi derbyn gwir a chawdwriaeth. Ond yn aml, ydyw'r rheina fel betawn nhw byth yn amau. Maen nhw'n hyderus ni wedi cyffwrdd ar hwn mewn astudiaethau blaenorol. A mae yna rhyw hyder anhygol yno.
Beth yw'r cyngor i'r rheini? Falle'r rhai sydd yn fydol. A rhai sydd yn rhodio ar hyd llwybrau'r byd. Ond sydd â phroffes ac sydd yn dweud, dwi ddim yn amed dim, dwi'n gwybod fy mod i'n iawn. Ac mae yna rhyw hyder cnawdol yno, ond does dim byd i ni'n gweld o'r ysgrythyr yno i weld. Maen nhw'n cyffwrdd ar agweddau o Gristnogaeth, ond dim yr ymwahaniad o'r byd yno i weld. A beth fedrwch chi ddweud oedd rheina? Y rhai efallai sydd ddim yn Gristnogion. Wel, y cyngor i'r rheini yw trowch at Grist. Edrychwch beth nath Iesu Grist drostoch chi. Ewch at y groes. Gofynnwch. A dyma lle cyntaf. Dyma beth fydd y arwydd dda i ddangos bod rhywun wedi dod yn Gristion yw'r ffaith bod awydd arnoch chi. Dwi dangos i mi. Ydw i'n iawn. Ydw i wedi gwneud rhywbeth yn anghywir. A dyma beth sy'n digwydd. Fydd y math yna, Professor Gwag, ddim eisiau gwneud hynny. Fydden nhw ddim eisiau dod a gofyn i Dduw wir i ddangos fi. Os dwi'n anghywir, dangos i mi. Achos maen nhw'n dweud, dwi'n gwybod fy mod i'n iawn. Mae'r rheina mynd ymlaen am yr un bethau trwy'r amser. Ond dewch at y man a dwedwch, Dduw agor llygaid fenaid a dangos i mi ble dwi'n sefyll. Galwch arno. I'ch helpu chi'ch tywys chi'r man cywir. Ond beth am yr rhai hynna sydd wir wedi dod yn Gristnogion, ond sydd yn profi'r amheuon yma. A maen nhw wir wedi pwyso ar Iesu Grist. Ac wedi ymddiried yn llwyr yn ei waith ef, ei farwolaeth ef, ei atgyfodiad ef. Ac Iesu Grist yw eu hachawdwriaeth nhw. Maen nhw wedi gwisgo clogin cyfiawnder Crist, ond maen nhw wedi llacio ac maen nhw wedi ildio, maen nhw wedi gwrthgilio, maen nhw wedi gwrando ar y sibrydion ac mae'r amheuon yn dod i mewn. Neu falle bod rhywun yn rhodio yn ffyddlon ac yn ymwahanio'r byd ac yna mae Satan mynd i ddod iddyn nhw hefyd. Nhw, falle fwy nag eraill, mae Satan eisiau mynd at y pregethwyr mwyaf enwog. William Pantacelyn a Christmas Evans a J.C. Riles a Dr. Martin Lloyd Jones a Spurgeon. Os unrhyw un mae Satan eisiau gwneud yn nhw amau, mae'n mynd i ymosod arnyn nhw. Mae'n mynd i sibrwd amheuon iddyn nhw. I'r goreion o'r eglwys. Wrth gwrs i fod mae eisiau tawelu nhw. Ac felly beth mae'r rheina fod i wneud? Ewch nôl at Grist bob tro. Y cyngor wastad yw, ewch nôl at Grist ar y groes. Atgoffwch eich hun o gyfiawnhad trwy ffydd. Mae'n cymryd ymdrech, ceisiwch, ymdrechwch. Gweddiwch yn ddyddiol am gynnydd mewn ffydd, y cewch weld o'r gwreiddyn y blodyn. Mae'r gwreiddyn yna, mae'n sicr fod yna, mae'r ffrwythau i weld. Mae pobl yn ei weld ond o'na fyddwch chi yn cael gweld y blodyn yn ei llawn ysblander. Y mwynhau'r sicrwydd Caerdiwedigaeth. Ond beth os nad yw yn dod yn syth? Beth os ych chi'n mynd trwy cyfnod hir fel hyn? Be mae'r ail yn dweud a be mae gair Duw yn dweud wrth ni yr oedi dyfal barhewch, arhoswch, ceisiwch, disgwyliwch. Mae e'n ffyddlon i'w addewidio ni. Ac fe ddawe yn yr amser penodedig, yn yr amser sydd yn iawn i ni yn ôl ei ragluniaethau ef. Ond peidiwch ag ildio, peidiwch ar o'r ffidil yn y to. Brwydrwch, ymdrechwch, dewch at y groes, gwrandewch ar bregethu ar y groes, gwrandewch ar weddiau'r saint, darllenwch ei ai, rhowch eich hun yn y pethau. Collodd Dafydd y cysur yn do. Collodd a tristwch a ddaeth ar ei rannau, oherwydd y pechod, ond fe gollodd e'r cysur am dro. Chi'n bod hyd yn oed ar ôl derbyn sicrwydd, ni ddylid rhyfeddu os cewch chi amheuon eto, o dro i dro. Yr ydych chi dal yn y byd, nid yn y nefoedd, ych chi dal yn y cnawd, chi dal i frwydro a phechod, chi dal i frwydro ar un drwg, ac os ych chi yn cerdded ac yn sanctaidd ac yn byw bywyd yn llwyr yr arglwydd, dyna hefyd y math. Mae Satan ymosod ar y rai gwan, mae'n ymosod ar y rai cryf. Pedr, Dafydd, gafodd ei yr amheuon yma'n dod o. Pedr, pan wadodd ei arglwydd, dyna chi'r tristwch a'r tywyllwch a ddaeth ar ei rannau pan sylweddolodd e. Ond fe ddaeth e nôl. Dyna beth yn eisiau. Peidiwch a chwarae lawr pechodau. Mae pechodau yn mynd i beri bod ni'n colli'r sicrwydd a'r mwynhad. Mae
Mae'r amheuon yma'n dod ar cymylau di, ac mae'r hael yn mynd. Ni wedi cael lot o tywydd braf yn ddiweddar, ond mae wedi bod yn rhyfedd yn eistedd allan yn yr ardd, ac yn mwynhau'r hael yn tywynnu, ac yn sydyn iawn, mae yna gwmwl yn dod, ac mae'n oer. Achos dyw e ddim yn haf eto, ac bod chi'n teimlo'n chwilboeth yn eistedd yn yr hael, pan oedd cwmwl yn dod, mae di oeri ac chi ddim yn gallu eistedd mas yn yr ardd dim mwy, chi'n teimlo'n oer, a chi'n dod mewn. A mae rhywbeth tebyg gyda'r Cristion. Pan mae'r Cristion yn mwynhau sicrwydd, mae'n mwynhau'r bywyd Crisnogol, ac mae'n gwasanaethu. Ond beth sydd yn digwydd? Mae Satan yn dod. Os chi'n gwrando ar Satan, mae'r cymylau'n dod. Ac mae'r gwres a gosatrwydd Duw yn pylu, ac chi'n dechrau ffeindio'r oer ni'n dod. Os y'n ni'n gadael pechodau'r byd mewn, mae'r cymylau'n dod, ac mae'r goleuni'n diflannu, ac mae yna dywyllwch yn dod ar ein pen ni, ac mae'r anhapusrwydd yn dod, ac ni ddim yn gallu gwasanaethu. Felly, beth i ni fod i'n neud? Wel, yn gyntaf, byddwch yn ymwybodol o'r frwydr ysbrydol. Darllenwch Effesiaid penod 6. Gwisgwch yr holl arfogaeth. Gwisgwch endyddiol. Peidiwch ac anghofio rhoi'r arfwisg ymlaen. Byddwch yn ymwybodol o'r frwydr ysbrydol. Dysgwch sut y mae wedi ymosod ar Gristnogion eraill. Darllenwch llyfrau. A gwrandewch ar bregethu sydd yn dweud wrthoch chi, yn paratoi chi, sut mae Satan yn gweithio. Felly byddwch ar eich gwyliadwraeth. Dyma beth i ni fod i'n neud. Beth arall i ni fod i'n neud? Peidiwch byth a chwarae pechod lawr. Peidiwch a chwarae bedolrwydd lawr a'r cnawd lawr. Pethau mawr a pethau bach. Peidiwch a meddwl, os i'r fan ar lles dim ots. Os na i wrando ar hyn a'r llall. Os na i wisgo fel hyn. Os na i hyn a'r llall. Os gollai sil fan hyn fan draws dim ots. Peidiwch a chwarae pechod lawr. Mae pechod yn dinistrio. Fe all gyrru a gosatrwydd yr arglwydd i ffwrdd am gyfnod. Ond cofiwch, ond os i ni wir yn Gristnogion, ni wastad yn Gristnogion. Ond os i ni'n colli'r mwynhad o'r fath dristwch, a fyddwn ni ddim yn gweithredu yn y modd y dylsyn ni, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Na i orffen gan ddyfynu emyn hyfryd, o llefara addfwyn Iesu. Mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rin. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth y lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Pan ni'n agos at yr arglwydd. Ni all holl hyfrydwch natur, a'i melystra pennau maes, fyll cymharu, a lleferydd hyfryd pyr maddeual ras, gad i'm glywed sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef, oddi mewn yn creu hyfrydwch nad os moi gyffelib ef. Dyna beth yw sŵn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef. Be mae hwnna'n neud? Yn creu hyfrydwch oddi mewn. Nad os moi gyffelib ef. Ac yn arbennill olaf, dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Tor amheuaeth sych digysur tywyll dyrys cyn bo hir. Rwy'n hireithu am gael clywed un o eiriau pyr yn nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. O, mae sicrwydd cadwedigaeth yn bosib. Mae yno i ni, galwch arno, rho hwn i mi, dwed y fod yn eiddo i mi, mewn llythrennau eglur clir. Gadewch i ni weddio. O, Dduw graslon, trig ar haw wrthym. Gwna ni ar hyn y dylsem ni fod. O, Dduw, i ni'n gweddio y bydde di yn peri fod y saint yn cael mwynhau y profiad o'r sicrwydd cadwedigaeth, y mwynhad o sicrwydd cadwedigaeth, y cadernid a ddaw ohono. Dwed dy fod yn eiddo i ni mewn llythrennau eglur clir. Tywallt y lan ysbryd arno. Ac nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.